Smaḥet-iyi. Ay, ay. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ akka, ciṭuḥ ugiṭar, ad nehder cwiya. Kif qqaren, yuɛer leḥsab i tifin. Yuɛer mliḥ. Bɣiɣ ad d-iniɣ akka kra n lehdur, peut-être ahat ttmennin-ten akk wigad yellan dagi di Fransa, neɣ wigad yellan di Kanada, neɣ di Marikan, neɣ un peu partout di tmurt n lɣerba, bɣan ad ilin ahat, bɣan ula d nutni, ayagi d-qqareɣ akken, ayagi ara d-iniɣ. Ttmennin ula d nutni ad xedmen, ad awḍen lebɣi-nsen. Nekk ssarameɣ akk Iqbayliyen ad awḍen lebɣi-nsen. Donc, akka, nuɣal ciṭiṭuḥ akka ar tissit, mačči aṭas. Temps en temps kan akkagi, mačči temps en temps, nekkini chaque jour, ɛla kulli ḥal. Ur ttɛanadet ara nekkini, nekk axaṭer yella yiwen yeččur ufwad-is, yella yiwen yeččur afwad-is. Yella yiwen iḥemmel taqbaylit-is, yella yiwen tḥemmel-it teqbaylit-is. Mačči kif kif. Yella yiwen yessexdam iles-is, yella yiwen d iles-is i t-yessexdamen. Yella yiwen yessexdam lmux-is, yella wayeḍ ssexdamen lmux-is. Donc, aṭas n Iqbayliyen umi ssexdamen lmux-nsen. Asexdem lmux-ik ay Aqbayli. Lmux-ik yelha, yettfonctionne, ijad aṭas. Awet ad yecɛel. Ma temmut-as la batterie, beddel-itt-id. Voilà. Ma ur tessineḍ amek ad tceɛleḍ, seqsi wiyaḍ. Yal tmeqbert ad awḍeɣ, yal tmeqbert ad awḍeɣ, yal tmeqbert ad awḍeɣ. D ssmaḥ kan fell-i i yelhan. Yal tmeqbert ad awḍeɣ, d ssmaḥ kan fell-i ay yelhan. Bɣiɣ ad afgeɣ ad ẓreɣ wid-nni i d-irebban. Bɣiɣ ad afgeɣ ad ẓreɣ wid-nni i d-irebban. Ɣef umnar ad sen-beddeɣ, ad ten-waliɣ akken llan. Ɣef umnar ad sen-beddeɣ, ad ten-waliɣ akken llan. Mačči d lebɣi-w ma ɣabeɣ, mačči d lebɣi-w ma ɣabeɣ, i d-iḍran d wayen illan. Mačči d lebɣi-w ma ɣabeɣ, i d-iḍran d wayen illan. Ttruɣ ar deffir muqleɣ, d lesnin-nni iɛeddan. Ttruɣ ar deffir muqleɣ, d lesnin-nni iɛeddan, d lesnin-nni iɛeddan. Ar tmeqbert tameqbert ad awḍeɣ, ssmaḥ kan fell-i. Ar tmeqbert ad awḍeɣ, ssmaḥ kan fell-i. Ṣṣut n yemma sleɣ, a mmi ma d kečč i d-yusan. Ṣṣut n yemma sleɣ, a mmi ma d kečč i d-yusan. Baba ɣas ur t-ssineɣ, ssmaḥ kan ɣur-i yelhan. Baba ɣas ur t-ssineɣ, ad ssmaḥ kan ɣur-i yelhan. Nekk d aɛeẓẓug ur sleɣ, qerreḥ akk wayen iɛeddan, qerreḥ akk wayen iɛeddan. Nekk d aɛeẓẓug ur sleɣ, qerreḥ-iyi wayen iɛeddan, ay qerreḥ-iyi wayen iɛeddan. Ur ttwaliɣ ddreɣleɣ, ay yessetma ma d-ḍument amekkan. Ur ttwaliɣ ddreɣleɣ, ay yessetma ma d-ḍument amekkan. Ay yessetma ma d-ḍument amekkan. Yer tmeqbert ad awḍeɣ, ssmaḥ kan fell-i yelhan. Ar tmeqbert ad ẓureɣ wid-nni akk iɛeddan. Voilà, tanemmirt-nwen di lxaṭer-nwen akk. Nniɣ-awen-id, tigi d tuɣac n Ḥmed Aberkan. Win yebɣan ad t-yawi, yawi-tent akken iqqar wa yettmeslayen. Win yebɣan ad tt-yawi, yawi-tt, d tuɣac-iw, win yebɣan ad t-iɣenni, ad t-iɣenni, ad t-iɣenni deg wul yeṣfan, zeddigen am waman. Ma yebɣa ad ixdem yes-s lkumirs, ma yebɣa ad t-yawi, ad t-iɣenni, y a pas de souci, c'est autorisé, sɣur Ḥmed Aberkan, wigi, ulac wa ad d-yinin wwihin neɣ tihin, d isefra-inu, la musique-inu, fkiɣ-awen-tent, a les jeunes, ruḥet ad tɣennim, awi-d ukan. Tanemmirt-nwen. Donc, Iqbayliyen, nɛawen-id ass-agi, ferḥeɣ mliḥ. Bon, ilaq ara ad hedreɣ fell-as tout le temps, xaṭer ma ulac ddewla tɛuss-it-id, wagi d Mexluf-nneɣ, Mexluf Aberkan, i tessnem irkelli, t-iḥrez Rebbi, yeǧǧ Rebbi imawlan-is. Donc, Mexluf-nneɣ yeffeɣ-d ass-agi, mais atan sous le contrôle judiciaire, c'est-à-dire, awen-qqaren, ccɣel ma d-iṭṭef yiwen n sslaḥ ar ɣur-k, ad tḥerkeḍ, ad ttiriɣ. Voilà, donc ad s-nini ur tttirit ara i leɛnaya-nwen, nekkni ifassen-nneɣ d ilmawen. Ǧǧet tranquille wergaz-agi, xas ṭṭfen-d leslaḥ ɣur-s. Ifassen-nneɣ d ilmawen, ulac d acu ara d-nini, ulac ara d-nini fell-as. Donc, ad d-iniɣ kan akk i Yiqbayliyen, awḍet ar ɣur-s ar Tizi Raced. Ruḥet ar Tizi Raced, n'importe qui yessen Mexluf-nneɣ, ẓran anda yezdeɣ. Ruḥet ar ɣur-s, neɣ d ma tṛuḥem ɣur-s s axxam-iw ar Tbuqirt, ruḥet mreḥba yes-wen ar Tbuqirt, d axxam-nwen, Iqbayliyen akk Tabuqirt, anda yezdeɣ Ḥmed Aberkan, neɣ anda bniɣ nekkini, d axxam-nwen akk, ruḥet mi wen-yeɛǧeb, ruḥet ad tṛuḥem, ad d-twalim Mexluf-nneɣ, y a pas de souci. Y a pas de souci, ad sen-iniɣ i Maître Dekkal, ad s-iniɣ, daɣen takit i Ḥwali, i Qader, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. Donc, zgelli msawaleɣ yid-sen, nqeṣṣer un bon moment ensemble, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d Qader d'ailleurs i t-yewwin, mi d-yeffeɣ di la justice, d Qader i t-yewwin armi d axxam, ad s-iniɣ i Qader Ḥawili, aḥuddu aḥunu fell-ak, nniɣ-awen-id ad xedmeɣ une cagnotte i les avocats-agi-nneɣ, nekk ad tt-id-ixedmen, d Ḥmed Aberkan, nniɣ-awen-id déjà, ulac, ḥader anda i ken-yettkellix wabɛaḍ nniḍen, akkagi, ɛinani, akka, akka i tettwalim, ad ken-ttwaliɣ, ad twalim lkunt, acḥal ara d-ikecmen, ad twalim anda ruḥen iṣurdiyen-nni, irkelli, akken i wen-d-nniɣ, y a pas de souci. Ad ruḥen ar twaculin, ad ruḥen akk ar imeḥbas, parce que d annect-agi ddewla i tt-yenɣan. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, ad s-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi, les lycéens, les lycéennes, grève générale. Ad s-iniɣ les étudiants, grève générale. I leɛnaya-nwen, i leɛnaya-nwen. Ma tebɣam ad d-nerret tayri, ad d-nerret le romantisme, ad d-nerret tamurt taqbaylit. Ayagi iɛeddan akka, aṭas, aṭas i ɣ-yeḍran. Aṭas i ɣ-yeḍran. A tayri, mel-iyi-d amek akka teǧǧiḍ-iyi gar iberdan. A tayri, mel-iyi-d amek akka teǧǧiḍ-iyi gar iberdan. Tecfiḍ asmi d-nemsama, nessaɣ-d iṭij ɣer tasa. Ussan-nni kem-iǧǧan tura, uɣalen armi d iyi-rnan. Kul yiwen iwwi-d tiyita, ḥuzan-iyi ur kem-ḥuzan. Mazal, mazal, mazal. Mazal-iyi heddreɣ fell-am, ɣas akka ḥebsen lewqat. Mazal-iyi heddreɣ fell-am, akken ḥebsen lewqat. Ɣas ttwaliɣ di ṣṣifa, ur umineɣ zzman ifat. Ɣas ttwaliɣ di ṣṣifa, ur umineɣ zzman ifat. Anef-iyi ad amneɣ lemlam, ma tfehmeḍ deg-i ur kkat. Ḥaca ayagi i d-yeggran fell-i ur tettbeddil teswiɛt. Ulac, ulac, ulac. Ulac ayen ilhan deg-m, ulac i yerẓagen am cclim. Ulac ayen ilhan deg-m, ulac i yerẓagen am cclim. Asmi akken i yumneɣ yis-m, tessendiḍ-iyi-d ifassen-im. Asmi akken i yumneɣ yis-m, tessendiḍ-iyi-d ifassen-im. Ḥefḍeɣ d acu i d asirem, temẓi-w telmed ur teqqim. Texdeɛ-iyi, texdeɛ-ikem. Temɣer teǧǧa-yi. Yes-a, yes-a. Ass-a ḍalleɣ walaɣ nnger-nneɣ ẓẓerb n lesnin. Ass-a ḍalleɣ walaɣ nnger-nneɣ ẓẓerb n lesnin. Ur teẓreḍ iseggasen ḥaca fell-i ad d-testeqsi. Ur teẓreḍ iseggasen ɣas fell-i ad d-testeqsi. Teẓriḍ kul tezyaw tessen asmi akken kul ur. Dayen, dayen, dayen. Ad as-degdeg taɣect-agi. Wellah, yeɛni, ilaq ad truḥem akk Lewnis Ayt Mengellat, ad twalim taɣect-agi. Tesɛa vraiment azal d ameqqran, tesɛa aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. D'ailleurs, din i s-nniɣ nekkini, asmi s-sliɣ akk taɣect-agi, nniɣ-as: "L'homme est un apprenti, la douleur est son maître, et nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert." Donc, ad wen-tt-id-ɛawdeɣ: "L'homme est un apprenti, la douleur est son maître, et nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert. Ce que les hommes ont nommé amitié n'est qu'une société, qu'aménagement d'intérêts et qu'un échange de bons offices. Ce n'est enfin qu'un commerce où l'amour-propre se propose toujours quelque chose à gagner. Alors que l'amitié, atmaten, xaṭer bac akken nexdem l'union, ilaq ad nissin d acu d tayri, d acu i d l'amitié. L'amitié-agi d tayri gar wergaz d wergaz, gar leḥbab. Ma ur nesɛi ara annect-agi, ma ur nesɛi ara le romantisme-agi, ma ur tezmireḍ ad tesɛuḍ aḥbib ad t-tḥemmleḍ, ad t-tɛuzzeḍ, pas parce que yesɛa takeṛṛust yettawi-k, neɣ parce que weltma-s tezyen, temleḥ, neɣ parce que yesɛa iṣurdiyen, ad t-tḥemmleḍ akken yella s texlult-is, s wexlul-is, s waldayen-is. D ameddakel-ik, temsefhamem, wayeḍ akken, ameddakel n umeddakel-iw d ameddakel-iw, wa ttruḥ akken, l'ami de mon ami, mon ami, l'ami de mon ami, mon ami, l'ami de mon ami, ainsi de suite. Ur tettafeḍ ara l'ennemi de mon ami, xlaṣ ad tekfu dinna gar Yiqbayliyen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. J'espère que nesɛedda-d bien. Donc, ur yettqasat ara ɣef leɣna, ur ssineɣ ara ad ɣenniɣ, mačči d chanteur nekkini. C'est pas vraiment ma priorité. C'est ce que j'aime, ḥefḍeɣ-t. Ḥemmleɣ ad leɛbeɣ abalun, leɛbeɣ abalun. Lukan ad xedmeɣ un match, ad twalim, ad wen-d-filmiɣ amek i leɛbeɣ dadda-k Ḥmed abalun. Seqsit ṣṣḥab Iɛeẓẓugen, seqsit arrac Iɛeẓẓugen, seqsit-ten. Seqsit-ten, ad twalim d acu d Ḥmed Aberkan di le stade. Je joue très bien au ballon, au foot aussi. Seqsit akk tarbaɛt n Tamadart Taẓa, ama d Brahim, ama d Musa. Seqsit akk les anciens, Bouchafa Ahmed, Saïchi Mustapha, Mustapha Lahsen. Seqsit akk les joueurs de la JSA. Seqsit Ḥmed Aberkan, ad wen-id-yini comment il joue au ballon. Seqsit diɣen takit, tiyita ugiṭar, seqsit Cihrit, seqsit ugad akk ukud nettqeṣṣir zik agiṭar, Mhenna Uzayed yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Muḥend Ṭahir mazal-it, seqsit Muḥend Ṭahir, seqsit Lwennas Meɛtub yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Oh, je fais tout ce que l'homme peut faire. Voilà amek iga Ḥmed Aberkan. Ayen i xeddmen akk medden, nekkini ma carrière, c'est pas la chanson. Contraire, ḥemmleɣ la poésie, d ṣṣeḥ, isefra, ḥemmleɣ isefra, ḥemmleɣ ad xedmeɣ asefru, ḥemmleɣ ad qedceɣ deg usefru. Mais ma carrière, mačči d politique neɣ d ayennat, ma carrière, c'est d'éveiller les sens des gens, c'est d'éveiller wigad yeṭṭsen, c'est d'éveiller, ẓriɣ nekkini ad neǧɛeɣ, ad neǧɛeɣ, ttenǧaɛeɣ, ḥemmleɣ ad neǧɛeɣ. Ma afeɣ yiwen yeṭṭes, ad t-ssakiɣ, ad t-sduqseɣ. D aḥemmel i t-ḥemmleɣ, mačči d akrah i t-kerheɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-nwen.